money gang money gang hey russian happy birthday money gang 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 hey russian ti ho portato un pacco happy birthday sono kurt ecco la mia carta in love yeah oh my god quanti soldi voglio una tipa che balla recta brutto stronzo happy birthday ah yeah è il mio compleanno tutti i giorni ma yeah signorita perché non rispondi ah yeah ti ho lasciato sei messaggi sull'iphone ah yeah di ora i piedi vestiti e scendi sono già giù sportiva due posti bmw skirt skirt californiana la sprite california nella cash la passo soltanto ai miei hey fumo gelato skirt skirt c'è odore in tutto il mio avvicinato skirt skirt tutti quanti sanno come faccio baby freddo il mio polso c'è troppo ghiaccio baby oh yeah ti ho portato un pacco happy birthday sono kurt cerco la mia carta in love yeah oh my god quanti soldi voglio una tipa che balla recta brutto stronzo happy party ah yeah è il mio compleanno tutti i giorni ma yeah sei nolita perché non rispondi ah yeah ti ho lasciato sei messaggi sull'iphone yeah mi trovi a bordo campo con una figa a fianco anche se non so manco che squadre stanno giocando uh e mi chiama mi dice sei quello che voglio io le rispondo non so quando torno io e te siamo come casino al casino sto sognando noi su uno yacht ti ho portato un pacco happy birthday sono kurt cerco la mia kurt in love yeah oh my god quanti soldi voglio una tipa che balla recta brutto stronzo happy birthday ah yeah è il mio compleanno tutti i giorni ma signorita perché non rispondi ah yeah ti ho lasciato sei messaggi sull'iphone yeah entra dentro la mia testa yeah sto col culo su una su una tesla addosso roba pesante yeah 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 manco lo immaginavo questo mamma guarda come volo adesso in 5 stelle prima stavo nel campetto sfera ne fa un'altra gigi verse succo denso mamma non perdo tempo ce la stiamo facendo yeah giro a destra in una tesla manicomio nella testa plaza è il nome delle piazze tu niente di interessante yeah il mio bicchiere sempre pieno e viola il mio amico con una ruota vola non sei toni non sei manco sosa voglio il culo su una tesla nuova ho visto le guardie lì a destra uh in tasca ho una cosa che no frate non è concessa uh skrt skrt hatter stanno sfiando dalla finestra uh mi sembra chiaro che non mi interessa uh a volte mi gira la testa testa coda sto con la mia pipa su una tesla chiappe sode hm emoticon della pesca skrt skrt a 180 mettendo la sesta mi dice rallenta ma mi gira la testa testa coda sto con la mia tipa su una tesla chiappe sode hm emoticon della pesca hm a 180 mettendo la sesta e mi dice rallenta skrt skrt tancio soldi per aria nulla mi cambia nulla mi calma bevo la mia bevanda comparema succo rosso sono una canaglia hey hey soldi più soldi faranno una muraglia skrt hey yeah e ci cammino sopra con le scarpe nuove ma giro altre zone bevo tè Arizona Arizona zecino most wanted cavali con le onde scrivo tutte parole comparema il migliore pesla energia come il sole intasca soldi da soli voglio una tesla arancione adesso tutto è migliore adesso ho una ragione ho visto le guardie lì a destra uh intasca una cosa che no frate non è concessa uh skrt skrt hatter stanno sfiando dalla finestra uh mi sembra chiaro che non mi interessa uh a volte mi gira la testa testa a coda sto con la mia tipa su una tesla chiappe sode hm emoticon della pesca skrt skrt a 180 mettendo la sesta e mi dice rallenta ma mi gira la testa testa a coda sto con la mia tipa su una tesla chiappe sode hm emoticon della pesca hm a 180 mettendo la sesta e mi dice rallenta mi gira la testa Trappando come Pablo Uh, scherz, scherz Porta la tua tipa al tablo Uh, mi conosci, sono il diablo Uh, scherz, scherz No, io con te non hablo No, scherz, scherz Soldi compaiono Houdini Uh, yeah Pensano che siamo stupidi Uh, yeah, yeah No, mica su Instagram Uh, yeah Mica sono su Instagram Uh, hey Sì, sto sommando dei numeri Uh, hey, hey Uh, moltiplicazioni I frans sollevano come ascensori 40 kg sul bilancino Scusa bilancere 10 ripetizioni Rumori dei ripetitori Maradona, yeah Rolex Daytona, yeah Rolex Dutoni, yeah Relax in zona, yeah 1, 2, 3, 4 Chiamo il contatto Brr 5, 6, 7, 8 È già qua sotto Plug 1, 2, 3, 4 Chiamo il contatto Brr 5, 6, 7, 8 Plug Trappando come Pablo Pablo Brr Porta la tua pipa al tablo Uh, tablo Uh, mi conosci come il diablo Uh, è il diablo Uh, è il diablo No Io con te non hablo Yeah, yeah Non hablo Yeah, yeah, yeah Lei vuole un vero gringo Un Narcos Pam Sto point è troppo incurdo Sembra un Tarkos Brr Ma me lo sto fumando Sul mio divano tranquo Eh, no, no, no Lo sai Con quelli non parlo No, no Non fare il finto amico Non fare il finto amico Non fare il finto amico Stai invidiando quello che ho Eh, eh Sì, molti mi vogliono morto Chissà quanto vivrò Yeah, non lo so Yeah Magari altri cento anni Yeah Magari no Tutti i soldi del mondo Il jetpot Bling In volo sopra un jetpack James Bond Mi sento come Pablo Esco Ho visto la tua tipa Escort Woo Trappando come Pablo Pablo Brr Porta la tua tipa al tablo Puh Tablo Puh Mi conosci? Sono il diablo Puh Il diablo Puh No, io con te non hablo Yeah, yeah Non hablo E lei vuole un vero gringo Un Narcos Pam, pam Questo joint è troppo gordo Sembra un Tarkos Brr Me lo sto fumando Sul mio divano tranquo Ehi tipa Emergenza Mixtape Bella Gordo Yeah Spera e basta Ehi tipa Vieni in camera con me Luccico Quando esco per la strada Luccico Non esco Se non ho un completo lucido La tua tipa mi guarda Ah, dubito Che voglia solo fare amicizia Mi vuole subito Wow Mi vede e dice Wow E le sue amiche Wow Santarelline Ma a me Mi sembra Bed House Quanto sei porca Dopo una vodka Me ne vado E lascio un post-it Sulla porta Le more Le bionde Le rosse Le mesciate Vestite da suore Con le braccia tatuate Le alternative Le snop Spettinate Spettinate Sotto le lenzuola ubriache Le tipi che ho avuto Le tipi che avrò So Che mi vuoi non dire di no Lasciami il numero E se mi ricordo Magari un domani Ti richiamerò Io non lo so Cosa ti faccio Però mi cerchi Lo so che ti piaccio Sono una merda Ragiono col cazzo Oggi ti prendo Domani ti lascio Ehi tipa Vieni in camera con me E portati un'amica Po portati un'amica Dico Ehi tipa Vieni in camera con me E portati un'amica Po portati un'amica Dico Ehi tipa Vieni in camera con me E portati un'amica Po portati un'amica Dico Ehi tipa Vieni in camera con me E portati un'amica Po portati un'amica E troia Vieni in camera Con la tua amica porca Quale? Quella dell'altra volta Faccio paura Sono di spiaggia Vi faccio una doccia Pinacolada Bevila Se sei veramente grezza Sputala Poi leccala Leccala Limonatevi Mentre gordo Recca Gioco a biliardo Con la mia stecca Solo con le buche Solo con le stupide Ste puttane Da X-Taze Son luride Che simpaticone Vogliono un cazzo Che non ride Sono scorciatroie Siete facili Vi finisco subito Mi piace Gioco hard Dubito di te Tipa Che viene a casa mia Con la tua amica Se non è una quinta amica E tipa Vieni in camera con me E portati un'amica Portati un'amica E dico E tipa Vieni in camera con me E portati un'amica Portati un'amica Dico E tipa Vieni in camera con me E portati un'amica Portati un'amica Dico Con le altre faccio lo stupido Ho bevuto troppo meglio Se mi portano da te Ti ho colpita Sono cupido Una tipa chic come te Vuole un trap boy Come me E io l'ho capito Subito Anche se rispondo male Se non mi faccio trovare A cena con il ristorante Che adori però Poi mi faccio aspettare Foto con altre Ma è tutto normale Fai la gelosa Non rispondi al cellulare E vieni qua Mentre fumo un blunt Ti verso la spread Sul baby doll Siamo rock and roll Al mio collo Flash Flash Foto Ti compro una borsa di Dior Ti penso my love Yeah Anche se la sera Quando si fa tardi Sono in giro con gli altri E siamo tutti bastardi Siamo tutti annebbiati Dal fumo e dal bacardi Forse questa volta Meglio non incontrarsi Con le altre faccio lo stupido Ho bevuto troppo Meglio Se mi riportano da te Ti ho colpita Sono cupido Una tipa chic come te Vuole un trap boy Come me Con le altre faccio lo stupido Scherz Scherz Ma non le scambierei mai con te Non rispondere al tuo ex Ho una faccia come cupido Scherz Scherz E l'ho lanciata verso di te Psss Bingos Quavo Oh yeah She addicted in the caract Caract Designer Hard fashion designer Emergenza Mixtape Rimani calmo È inutile che ti arrabbi Rolla una bomba E dopo dormi Che si è fatto tardi Io sono tranquillo Easy Penso al business Non perdo tempo A infamare Fra te Penso per me Tu non sei rap Zero Tuo swing O non hai futuro Come dopo che muori Fra te Fare basta Rap houdini Nel senso che rappo E sparisci Senza la bin Chico Non fare il grosso Se al max Sei il grande puffo Sei bravo A dire che sei bravo E mo C'è preso gusto La verità la sanno E come la sanno Tu sei un babbo di minchia Solo una minchia di babbo A prostemis Non la bocca Come fai tu Hai solo buono A mettere i commenti Su youtube Non sei il campione Rocchi Smettila Finché sei in tempo Rasta nell'ombra E guardami Intanto che splendida Ora puoi pure piangere Se non ci sentiamo Ora non mi dispiace Se non mi cercherai Ehi Resti nel locale Col telefono in mano Sperando in un messaggio Che non arriva mai Sono una rockstar Rockstar A uccidermi no Non sarà una stronza Ehi Il mio cuore freddo Anche più del mio polso E se provi a scaldarlo Rischi che si sciolga Pusher sul mio iphone Puzzi sul mio ipad Mamma Guarda Senza mani Sono una rockstar Mamma Sai Che a parte te Non amo nessun'altra Non esco più di tre volte Con una ragazza Non innamorarti mai di me Non potrò mai essere Il tuo boyfriend No Fumo Dentro la stanza d'hotel Chiamano dalla recezione C'era un ragazzo Che come me Amava i Beatles E i Rolling Stones Metteva cash Nelle rolling paper E lo sciroppo Nel biberon Rockstar Rockstar Due tipe nel letto E altre due di là Gli amici selvaggi Tutti dentro il privé Fanculo il moette Prendiamo tutto il bar E ora puoi pure piangere Se non ci sentiamo Ora non mi dispiace Se tu non mi cercherai Ehi Persi nel locale Col telefono in mano Sperando in un messaggio Che non arriva mai Sono una rockstar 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 Sono una rockstar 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 Ehi Ehi Vuoi farti una foto? Yeh Yeh La mia faccia è ovunque Ok Ok Sto correndo troppo Con lei due minuti E poi si arriva al dunque Ho dato un bacio sul collo Ma non è un tattoo La mia ragazza vuol farmi il voodoo Ehi La mia nuova tipa Sembra Sailor Moon Sogno il posteriore Su una BMW Ehi Ehi Uh uh La differenza tra me e te Che che tu tu Non sarai mai come me Ehe Con questi rapper Io ci faccio un frappè Ehe Non ho ancora sentito dire Grazie Rockstar Rockstar Due tipe nel letto Le altre due Di là Gli amici selvaggi Tutti dentro il privè Fanculo il moette Prendiamo tutto il bar E ora puoi pure piangere Se non ci sentiamo Ora non mi dispiace Se non mi cercherai Ehi Persi nel locale Col telefono in mano Sperandogli un messaggio Che non arriva mai Sono una rockstar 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 Sono una rockstar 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 Sono una rockstar Mamma devi stare calma Se fumo qualche canna E sono ancora sveglio Quando gli altri vanno a nanna No Non mi piace la bianca Una pussinera E una gialla Esco di casa Una scarpa diversa dall'altra Boh Cambio la tipa Come cambio flu Lei vuole entrare nel back Allo show Vuole del back Tutta quanta la squad Vuole ballare Sì Con Lula Hob Strani giochetti Con il Lillipot Schert Schert Ho una tipa Che la fa su per me Su per me Torno a casa Facendo il moonwalk Mi amano tutti Potrei fare l'autostop Ho sempre gli occhi chiusi Come a Tokyo Schert Schert E sono sempre al cell Come un robot Il mio nuovo disco È un autogol Schert Schert Abbraccio chi mi odia Peace and love Quante ne vuoi Cinque paia Sono un pop boy Sto Sempre in aria Il flow Tu tir Tu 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 Ti mitraglia Basta che poi non dici Aia Su rooftop Dell'Himalaya Dragone Sputafire Ho un milione Dentro una topaia Che viaggione Buon voyage Ehi A lei piacciono I miei dreads looks Ehi A lei piacciono I miei dreads looks Ehi Quanti rapper Nel mio D-Knot Ehi Dovrei fare un po' Di detox Ehi Ma faccio un tiro E vado al McDo Quanto è brutto Avere tutto Nei tuoi occhi Zero fame E stingo rapper Come il muto Distingo un frate Da un infame E non fare così I love you Dove vivo Il taxi non arriva più Casa mia baby E un ghetto Shroom Ti darò il mio cuore Con la cu Torno a casa Facendo il moonwalk Wow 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 Mi amano tutti Potrei fare l'autostop Wow Wow E ho sempre gli occhi Chiusi come a Tokyo Skrt Skrt E sono sempre al cielo E sono sempre al cielo Come un robot Il tuo nuovo disco Ti partono tutti Tanti Quanti serpenti Assonagli Ehi Quanti serpenti Assonagli Quanti serpenti Assonagli Quanti serpenti Assonagli Quanti serpenti Assonagli